yakını da yak denizge. Balarman çocuklaşkanımızın bilemem. Odun pazarımızga yakın idi. Yakın idi o yerde pazarka. Ne de. Kapaldından bizden oturgan yerimiz pek yakşıydı. Biz yaşıkende o yerden araba balık al ketediler, kamsal ketediler de. Ana o balıklar kamsalar. Kırıp kala ketkende arabalar. Anam aytaydı. Kopka su çıkaraydık, bizge bir kopka balık verediler de. Ana balıkların suvaralar. Evidime kırıp kalmasın de. Bunlar su alıp çıktı. Babam bek yakşı sapozcik eken. Bek yakşı sapozcik. Garip rahmetli enştem men. Çizem akayı enştem, ablalim enştem men. Экс магазини бар экен, тигип-тигип аяқап сата экенлер, заказчиклер көп экен. Чечиктекен де табак сайда бар еді. Бабам тиккен сапагын кийген киши бар еді. Да. Бек яхшы қабы тиге екен. А көйде қарып рахметле. Армияға кетмесем бұрын, алмастан бұрын. Бір қара дерек деп бір дерек. Мына да еткен қауымдықта бір столда жетменде кетіреді, пішіп да, мұнадай етіп кесіңіз деп, ағам, татам, фақ етіп кеседілерді. Бізді оларын янында қарап отыра тұрған едік, в общем, деревянный гвозди әді делали. Де, потому что мұнадай еткен, не, демір мұқ, аяқапын чырты еді еді ғарып рахметлі бабам. Анам адам идеді. Амиде айда жүрейік артындан да семья погиб шық деп балаларға ақша алайық дегенде. Анам. Анам айтты да қарып рахметлі. Мен ақайым бек сеуіп бардым. Ақшыға сатмаймын деді. Доған ерің анаңдайым болай кенде. Мен шо неден 5-6 ясында чықсам да кезлемден чөтіма бұтын неде, яқын көріне, бұтын ерлері таныш көріне. Сегізінде сенесі ағам кегенде, именно кезлеуге келді де, көзлеуін көрейім деп, анда таныш кішілер, нелер, бекім уақытта біздің отырған еріміздің де білген кіші бардыр. Ну, ағам та старшы меня бұлы. О білген, о табып кеген еді. Ондан сон рахметлі татам келген еді. Маға гүл кетірген еді. Мынау біздің азбардың гүлі.